Coba dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Tes 2 3 1 2 3 1. Om, kata Om. Oh iya, kita di Mana suaranya? Mana suaranya? Gus Muhaimin! Gus Muhaimin! Gus Muhaimin! Kita pagi hari ini itu mandat nelayan mati. Buset. Tengah hari benten. Dembrang. Tukang jamu angkinnya kenceng. Oh, kedodong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru datang. Tolong dong Bang bukain pintu. Lu kira gua pembantu lu main buka-bukain pintu? Aduh. Gua nggak mau pakai lama Bang. Kayu gelondongan, kayu cendana, jemur gini di atas papan. Ini rombongan dari mana lewat mana, kampung sini kudu yang sopan. Waduh, Bang makan sekutang di pasar Jumat. Mampir dulu ke Keramat Jati. Maksudnya? Saya datang sama Bapak Muhaimin dengan sekali hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Emang nah, lu datang kemari mau ngapain? Datang kemari Abang emang kagak dikasih tahu. Nah, gua dari siang di sini kagak dikasih tahu. Waduh, coba lu tanya dulu. Bang, acaranya apaan, Be? Ah, hanya begini, Mas. Oh. Kampung Kenabang, Kampung Seruli. Bulan 9 cari ikan teri. Maksudnya? Kalau bukan lantaran pelantikan ke Gerbang Tani, nggak bakalan nih Bapak Muhaimin yang udah ganteng. Oh, lantaran pertanyaan. Lantaran Gerbang Tani. Lu ngomong kagak bisa, jangan ngomong. Gua kita pijitin lu gede. Lu udah kagak bisa datang sendiri. Lah, datang keroyokan. Ya bagaimana gua? Bang, ikan betutuk mati tusuk dalam balik. Ini palang pintu kagak ngizinin masuk kecuali begitu. Waduh, tidak ada syarat datang kemari. Bang, tukang nyuci piring sama beresin tenda aja pakai syarat. Bang, dalam kali kudu buangnya udah masuk ke airnya. Ampun. Kalau emang abang pengen begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Lu pengen tahu? Saya pengen tahu. Dari Kerawang ke Kuping Mata jadi satu. Pas aku lu terang-terang nih jawara gua ada satu persatu. Oh, jadi kudu berani kudu bongkar palang pintu. Nah, lu lihat nih. Boneka sate. Bang, sedikit aja dikit. Siapa yang mau masuk acara? Bapak Gus Muhaimin Iskandar. Bang, lu kudu tahu namanya lawe, lu kudu tahu kali kemana. Maksudnya? Kalau anak pengen tahu lu gue jawara, saya gue bawa dikit permainan musik. Waduh, Bang, bukan emang main di empang kan sempat jangan abang matiin. Ngomong emang kapan cepet abang buktiin. Buktiin, Bang. Ayo, gue tahu. Bapak, yang judulnya Betawi Rempuk, kayak gitu. Tuh. Lama mau sebentar ibar gocap gua. Nanya lu ngeluarin apa tadi? Jingkrik. Lu dari tadi ngomong masalah bayaran mulu. Masalah gambar-gambaran mulu. Lu di mari main di mari dibayar duit beneran apa duit bohongan? Ya gambarnya beneran. Gitu. Buset, temen gua kasihan udah kecil ditambangin mainnya tangan doang. Oh, tangan doang, tangan doang. Gimana? Jangan begini. Mainnya cukup pulang. Lu pelajarin, pelajaran jangan dibagi. Oh, jadi abang palang dadanya? Lah yang iya, kenapa lo? Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta ya patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini juara satu yang belum ada yang bisa kalahin. Buktiin, Bang. Musrik. Musik. Udah nggak ada. Musik. Promo lu. Udah boleh masuk belum? Mana lawan gua? Masak aja lo. Maju sih. Baju dulu nih, Baik ya, gua main sama lu kemarin gua takut banget. Rambut gua sama lu, PA. Emang asal abang tahu, kubur awak tempatnya angker. Betul. Sekarang jadi tempat pemancingan. Maksudnya? Bang, kalau bawa jawaban jangan orang cacingan. Gua main sama. Lu ngomong dulu, ini ada selera, lu kagak lihat. Tenang juragan lagi ngodok. Alhamdulillah, gua syukurilah kalau ada tambahin lah. Bang, ya, lu dengerin bang. Ikan bawal ada di kali. Gua bisa beli ikan bawal. Jangan didapatkan dulu. Tadi gua kagak. Iya betul. Udah. Tawarin duit ada bang. Ini masuk kamu. Jatuh berapa? Jatuh. Jatuh. Kan. Jatuh Pak ya. Pasang lo. Bol. 4 kali 5 ya. Jalan ada duit tahu aja. Tes. Kok Dewan dapat foto ini kok. Mundur buka. Bangun lagi dong. Bangun lagi, tenang aja. Terbalik. Dan kocak beneran PA lu mau aja. Tawa. Jauh-jauh lu bawa jangan. Enak banget lu. Tepuk tangan dong. Assalamualaikum. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.